Nagroda Śląska ma dla mnie szczególne znaczenie. Jestem ogromnie zaszczycona i wzruszona, że otrzymałam tak wspaniałe wyróżnienie. Dzisiejsza uroczystość to nie tylko święto dla księdza profesora, choć on jest dzisiaj głównym bohaterem, ale dzisiejsza uroczystość to także święto dla salwatorianów, zgromadzenia, w którym od samego początku pracował, dla niego tworzył i z nim bardzo mocno był związany ksiądz profesor Kiełbasa. Ta nagroda jest dla naszej fundacji. Bardzo cieszę się, że to jest dla Fundacji Bente Kahan, dlatego to nie tylko jest nazwa Bente Kahan, to są bardzo duży ludzi. Nagroda Kulturalna Śląska Kraju Związkowego Dolna Saksonia przyznawana jest od roku 1977. Ufundowano ją w Republice Federalnej Niemiec dla wybitnych Ślązaków, którzy po ostatniej wojnie musieli opuścić swój kraj urodzenia. W roku 1991 rząd Dolnej Saksonii w ramach polsko-niemieckiego pojednania zmienił formułę nagrody, stwarzając możliwość publicznego honorowania także obywateli polskich mieszkających dziś na Śląsku, a zasłużonych w dziedzinie literatury, sztuk plastycznych, muzyki. Prócz tego nagroda ta może być przyznawana za szczególne zasługi utrzymywania rozwoju i krzewienia śląskiego dorobku kulturowego. W tym roku otrzymali ją niemiecki historyk Arno Herzig, Ewa Michnik, dyrektorka Opery Wrocławskiej, oraz Bente Kahan i jej fundacja. Tegoroczna edycja Nagrody Kulturalnej Śląska ma szczególny charakter. Jest imprezą dwudniową i rozpoczyna się wręczeniem pośmiertnie nagrody marszałka województwa dolnośląskiego księdzu Antoniemu Kiełbasie, osobie szczególnie zasłużonej dla Dolnego Śląska i dla pojednania między narodem polskim a niemieckim. Ta edycja 2010 Nagrody Kulturalnej Śląska jest pokłosiem moich rozmów z ówczesnym premierem kraju związkowego Dolna Saksonia, panem Christianem Wulffem, obecnym prezydentem Republiki Federalnej Niemiec, które toczyliśmy w Krzyżowej podczas 20-lecia mszy pojednania, podczas której Tadeusz Mazowiecki, premier pierwszego wolnego rządu Rzeczypospolitej Polskiej po 1989 roku i kanclerz Niemiec Helmut Kohl wymienili znak pojednania, znak pokoju podczas mszy świętej i tej mszy patronowała święta Jadwiga. Stąd wspólnie uznaliśmy, że warto, by osoba księdza profesora, tak łącząca się ze świętą Jadwigą, pokazała rolę Nagrody Kulturalnej Śląska w zbliżaniu narodów polskiego i niemieckiego. Ksiądz profesor Antoni Kiełbasa był niezwykle ważną osobą dla dziejów Śląska i dla historii Kościoła na Śląska. Przede wszystkim jako kapłan, a też jako pracownik naukowy, jako ten, który poświęcił swoje badania przede wszystkim swojemu rodzimemu zakonowi salwatorianów, świętej Jadwidze, no i dziejom Kościoła na Śląsku. Miałem okazję tak bezpośrednio poznać księdza profesora, ponieważ 2 lata to były najważniejsze lata w moim życiu po święceniach kapłańskich. Pracowałem i żyłem w Trzebnicy i widziałem to wszystko, co ksiądz profesor robił. Ja widziałem, że w to, co robi, wkładał siebie samego. On po prostu tym żył. I ta wyjątkowość polegała na tym, że nie tylko przekazywał, ale także potrafił nie tylko językiem, ale swoją osobą, obecnością pokazać, jak bardzo dla niego to jest ważne. Ksiądz Antoni Kiełbasa, czcigodny kapłan, szczególnie... Po laudacji wygłoszonej przez marszałka Marka Łapińskiego otwarto we wrocławskim ratuszu wystawę zatytułowaną „W hołdzie i dla chwały świętej Jadwigi, patronki Śląska”. Ewa Michnik jest absolwentką Krakowskiej Akademii Muzycznej. Od roku 1995 kieruje Operą Wrocławską. W latach 1997-2001 była dyrektorką festiwalu Wratysławia Cantans. W roku 2000 otrzymała z rąk prezydenta RP tytuł profesora sztuki. Przede wszystkim jednak Ewa Michnik to znakomita artystka i wspaniała organizatorka, wprowadzająca w świat dolnośląskiej opery szereg nowatorskich pomysłów. Vielen Dank. Ich bin Mitglied der Jury und die Jury hat ja im
Jestem członkiem jury. W maju zdecydowało ono o przyznaniu 3 nagród. Członkowie jury ustalają pomiędzy sobą, kto wygłaszać będzie laudację. Tym razem kolej przyszła na mnie i z wielką przyjemnością podjąłem się wygłoszenia laudacji dla Ewy Michnik. Jestem tu dopiero od roku, ale będąc w wielu miejscach na placówkach, na przykład w Nowym Jorku czy w Genewie, mogłem poznać życie operowe. Stąd też mam skalę porównawczą i potrafię ocenić, jak wspaniała opera, pomimo skromnych środków, powstała tu we Wrocławiu dzięki energicznym wysiłkom Ewy Michnik. Od 34 lat cały czas związek z Wrocławiem istnieje. Tutaj zadebiutowałam w operze, przygotowując właśnie ten gatunek muzyki i stąd moja droga artystyczna ukształtowała się właśnie tak, a nie inaczej. Bente Kahan to związana z Wrocławiem od lat norweska aktorka i pieśniarka pochodzenia żydowskiego. Kształciła się w Tel Awiwie i w Nowym Jorku. Ideą założonej przez nią we Wrocławiu fundacji jest promocja kultury i dziedzictwa społeczności żydowskiej. Największym osiągnięciem fundacji Bente Kahan jest niewątpliwie odnowienie synagogi pod Białym Bocianem. Się tutaj z wielkim entuzjazmem dla nie tylko polskiej kultury, ale również dla pokazania innej, jak gdyby. Pierw poprzez swoje piosenki, z którymi występowała na Festiwalu Piosenki Aktorskiej, potem poprzez swoje przedstawienia z teatrów, które założyła gdzieś w Skandynawii. Pokazywała Głosy z Theresienstadt, historię ulicy Wallstrasse, przy której znajduje się synagoga, aż w końcu stworzyła wokół tej restaurowanej w międzyczasie synagogi zespół ludzi, łącznie z fundacją, którą założyła, który zajmuje się propagowaniem i tworzeniem jak gdyby zapomnianego świata żydowskiego we Wrocławiu. Ta synagoga jaka bardzo płakała dla nas wszyscy. To był symbol wszystkich cierpień Żydów, tu Wrocław, Dolnośląska, Europa. I wszyscy mieli ogromne wrażenie, że otworzyliśmy drzwi tej ścianach, jak mówili, tych murach i tak dalej. Teraz otworzymy te drzwi i jest piękny, pomalowany. On jest taki radosny, bardzo pozytywny. Daje taki znak do przyszłości, to coś bardzo pozytywne. Dla mnie wrażenie zrobiło na więcej pracy, że wykonane przez artystów tutaj lokalnych, jak oni na każde gipsowe, rozetkę i jak tej hebrajskiej litery, że oni nie znają, zrobili tam na ten szafę, na tory i to są przecież nie Żydów i oni bardzo angażowali się i że czuli, że to było bardzo ważne. To dla mnie zrobiło wrażenie. Profesor Arno Herzig urodził się w roku 1937 w Wambierzycach w Kotlinie Kłodzkiej. Jest historykiem specjalizującym się w dziejach nowożytnych. Opublikował szereg prac dotyczących historii niemieckich Żydów na Śląsku. Wspólnie z wrocławską historyczką Małgorzatą Ruchniewicz przygotował Dzieje ziemi kłodzkiej oraz W kraju Pana Boga – źródła i materiały do dziejów ziemi kłodzkiej. Ich bin seit vielen Jahren immer Gast gewesen
Od wielu lat zawsze gościłem na uroczystościach przyznania Nagrody Kulturalnej Śląska. W roku 1992 zostałem członkiem jury. W minionych latach wyróżniliśmy osobistości reprezentujące różne dziedziny. Malarzy, kompozytorów, historyków, tak jak i w tym roku. Tym razem jako członek jury zdecydowałem się wybrać profesora Arno Herziga, ponieważ uważam, że swoją pracą w najwyższym stopniu spełnia warunki Nagrody Kulturalnej. Ponadto szczególnie mnie ucieszył fakt, że współpracuje on z polskimi historykami. I to jest właśnie to, czego chcą członkowie jury. Wspólnotowości między ludźmi, pomiędzy niemieckimi i polskimi osobistościami. I to zawsze warte jest Nagrody Kulturalnej Śląska. Jeszcze przed przełomem podejmowane były tu przez kolegów z Wrocławia próby zajmowania się historią polsko-niemiecką i niemiecko-żydowską. Wymienię tu przede wszystkim Karola Jońce, który zmarł przed 2 laty, a którego poznałem jeszcze w latach 80. Bardzo dużo mu zawdzięczam. Naturalnie po przełomie i obaleniu reżimu komunistycznego upadły też komunistyczne bariery dla badań historycznych i mamy teraz do czynienia z wolnymi, obiektywnymi badaniami historycznymi. Im większy jest czasowy dystans od wydarzeń lat 1939-45 i potem 45-46, tym bardziej możliwe jest obiektywne badanie tego obszaru, relacji pomiędzy obu narodami i z tego rozwijać można wspólną historię. Dzisiaj nieskromnie mogę powiedzieć, że jestem najstarszym jurorem, wprawdzie nie wiekiem, ale stażem, ponieważ blisko 20 lat zasiadam w jury Nagrody Kulturalnej Śląska i jestem świadkiem wszystkich uroczystości, zarówno po stronie polskiej, jak i niemieckiej. Pierwsza we Wrocławiu to była nagroda wręczana Tadeuszowi Różewiczowi, wtedy w budynku Filharmonii. A potem już regularnie nagrody odbywały się w miastach Dolnej Saksonii, Woldenburgu, Brunszwiku, Celle, Getyndze. Wszystko to miało służyć zbliżeniu osób mieszkających w tych miejscach, ale również w Polsce. Była nagroda wręczana w Legnicy, w Jeleniej Górze, planowana jest w przyszłym roku w Wałbrzychu, co dowodzi o tym, że te społeczności mają się wzajemnie poznawać. Tegoroczne wręczenie nagrody jest rzeczywiście czymś szczególnym. Nie tylko dlatego, że w osobie profesora Herziga wyróżniony został historyk, lecz także dlatego, że w tym roku mamy najwyższej rangi wydarzenia kulturalne. Jedno z nich uosabia pani profesor Ewa Michnik, która prowadzi przecież doskonałą operę. Tym samym udokumentowana została współpraca pomiędzy Operą Hanowerską i Wrocławską. I naturalnie cieszę się też z nagrody dla Bente Kahn. W pierwszym rzędzie chodzi tu o to, że odbudowana została żydowska synagoga właśnie dzięki jej pomocy. To pokazuje też, że musimy uczyć się historii, że musimy przypominać, że nagroda ta skierowana jest ku przyszłości. I to jest szczególnie dla mnie ważne.